Croeso i Minilediad rhif 1 / Haclediad. Mae'n mynd lawr ar y gwefan fatha 54. Yeah, exactly. 53.5 na. Croeso, da ni'n cael Minilediad cynta yr Haclediad, a da ni yn mynd i trio cadw pethau o dan hanner awr. Go, here we go. As if. Shots. So, da ni jyst yn cael Minilediad bach cyn digwyddiad Hacio'r Iaith, diwedd y mis yma, Mangor, yn Pontio Bangor ar yr 11 o fis Chwefr, Ionawr. God, lle da ni wedi cyrraedd? Right, eisiau trio to? Yndan, so da ni'n mynd i siarad amdan hwnna yn rili gyflym i chi. Dyna pan fi'n siarad fel y boi sydd yn arfer wneud y voice-over ar y Micro Machines advert yn yr 80au. Unrhyw yn cofio fo? Ynddo. Yes! Googlwch o, millennials. So, da ni'n mynd i gael quick whiz trwy Nadolig, whiz trwy ces, whiz trwy pen-blwydd yr iPhone, a wedyn hitio Hacio'r Iaith. Pawb yn hapus? Go. Wey! Blwyddyn newydd dde, Bryn? Blwyddyn newydd dda, siarad. Blwyddyn newydd dde, Iest? Lyfle. Dwi'n mynd credu dylen ni fod yn siarad amdan drinks heno, achos obviously mae mis Ionawr, a dwi just yn yfed Yogi Tea Classic Cardamom Blend. Asterisk. Dwi'n yfed... A mae'n oslyn. Te gwyrs. So, dwi'n actually go iawn yn yfed te gwyrs. Ie, mae'n oslyn dydi, so dwi just ar y Jack Daniels yno. Basically, da ni wedi trio cychwyn recordio hwn ars 3/4 awr. Gynta, oedd y neges gen Iestyn yn mynd, mae ffocin meltdown yn tŷ ni. So, ti'n mo be, mae'n rhaid fi stopio wneud hynna wan. Dwi'n mynd i blipio allan stwff fel un. Sorry, pawb. Ac o'n i'n gorau trio installio Skype ar cyfrifiadur o 2007. Ie, mae Iestyn actually ar cyfrifiadur sydd yn hun na'r first gen iPhone. MacBook 2.1 os da chi eisiau chwilio fo. Ydy o fel y rhaina oedd bach yn see-through a yn dod mewn lliwiau? Na. Dwi'n hynna. Ti'n mynd yn ôl i 97 yn rhywbeth fel 2000 yn rhywbeth. Na, mae hwn yr un o'r ei gwyn cynta Intel oeddech chdi'n gallu gadw hwn. Mae Iestyn yn hipster, dwi'n mynd gymaint o hynna o hipster. O'n i'n disgwyl. Mi oedd gynna fi G5, de. Ie, lle mae o rwan? Yn yr archif? Na, smo fi'n cadw archif. Fi'n gredwr yn yr llenyddiaeth pyr. Ti just yn symud ymlaen i'r dyfodol, stwffio'r hen shit na i gyd. Wel, dwi'n sa Siari yn dweud hynna, mae stwff i gyd dal yn yr atig. Dwi'n gwybod da ni wedi gwneud cwpl o episodes lle dwi wedi just mynd mlaen amdan minimaliaeth, chi'n gwybod, ar y crap na i gyd. Dwi'n trio, blwyddyn yma. Ie. So beth wedi digwydd i ni rwan, so da ni wedi ffigur allan, da ni ni'n goffi cael gwaith i wneud ar y tŷ, a da ni wedi ffigur allan bod ni'n mynd i off y colli atig ni. So da ni fel, beth sy'n fyny na? Mynd fyny na, shit! Mae'na fel 6 o boxes just o like stuff coleg fi. A ti just fel, really ddo? Really. So dwi wedi bod yn really dda, a just deud, diolch am yr atgofion, diolch am y ddyled, dwi ddim angen chi'r rhagor. Burn the witch. Issue ba tebyg oedd gyda i dal stwff yn tŷ mae dat. A na fam gofyn i fi, so mae gen ti lot o stwff yma, ti isio fo? Mae'n dweud, gen i cadwa lluniau dwi wedi cymeryd a un llyfr, ond just cael gwared o'r rest o a paid o deud i fi be oedd yna fo. Ie, na fod ni ddim gollio fe chi'n ni. Ond oedden ni wedi cychwyn, so oedden ni'n cychwyn 8, oedd Iestyn di mynd, na, oedden ni'n cychwyn, na, oedden ni'n hanner 8, oedden ni'n cychwyn 8, meltdowns. So ni di wneud lyflu paned o de, fragrant, yogi tea, o siop y chwarel yma Chynlleth, Dyfu Whole Foods, living the hippie dream. A erbyn hyn, mae rwan yn gwarter i 10 y gloch y nos. Da ni wedi goffod reinstallio Skype tua 3 gwaith bob un yn y cos mae Skype yn rubbish. A dwi wedi agor botol y port. So nôl i normal, ie? Oce, bwngsio. Nw'n ni quick, pen-blwydd hapus iPhone. Pen-blwydd hapus i ti. Pen-blwydd hapus i ti. Pen-blwydd hapus i'r iPhone. Pen-blwydd hapus i ti.
Lesh. Perffaith. A dwi'n mynd i ddwy'n un o jokes fy ngŵr. Pam bys ti'n canu pen-blwydd hapus i E.T? Alien, dio. I know, mae'n awful, yn dydi. Mae wastad yn tynnu hi allan. Sorry, pawb. I IT oedd ni'n canu, de? IT. Yeah. Brenin y segways. Coniest. So, pawb, traws newidiad y mywyd y blaned orllewinol, fel y gwybyddwn ni hi. iPhone, 10 mlynedd on. Ti eisiau gwneud rhyw syniadau mawr o beth sydd wedi newid yn ein bywyd ni amdano fo. Ond pawb jyst yn cael cric yn ei gwar. Mae pawb yn cerdded rownd yn y boi pennau lawr yn edrych ar screens. Wel, i fod yn... I ddeud rhywbeth, mae wedi newid lot o stwff sydd da ni'n ymdrin ar data yr apps a bellu. So mae'r newid mawr wedi dod o sgil yr iPhone. Mae'n rei newid da, rei drwg, ond so wedi bod yn dyfais sydd wedi cael i pwyr effaith ar bywydau ni. Ond ti'n meddwl, mae hyn, gallen ni fod yn hawdd yn neud yr podlediad yma nôl yn y fel 15fed ganrif oedd bobl fel printing press! Caxton, mae bobl jyst yn eistedd i tunnau rwan efo cric yn ei gwar, darllen llyfreg yn cael gormod o wybodaeth. Darllen y Beibl yn ei iaith ei hunan? What? Data breach, enfawr! So mae'r datblygiadau yma yn rhai hanesyddol, a ti mond rili mynd i ddeall y newidiadau, falle mewn rhyw canmlynedd. Gallu na chi yr un cyntaf ta, just i fydd? Just y tîn ymol. Dwi dal eb gelyn, yes. O, ie. Dwi literally dal eb... Dwi rioed wedi bod yn berchen iPhone. Mae gallai hynna newid yn ddiweddar, ond dwi'n sgyntos, so dwi'n mynd i beidio to. O, ie. Dwi'n gwybod... Ti'n mynd beidio? Priorities. Dwi wedi ffigur allan... Bwyd. Ie. Dwi'n licio bita. Childcare. Mae'r plant angen dillad. Ie. Baby needs shoes. So beth yw'r peth sy'n ni'n rili dwisio ddo? Sy'n ni'n rili licio os oes yna brwsh gwallt. Fyswn ni'n gallu cael sydd yn... Brwsio gwallt ym mhlant? Wel, sy'n gryndo i... A gallu deud i fi os dwi'n brwsio gwallt ar y galad. Wel, Bryn. Ac eich bod o'r rhan... Na, gos Sioned. Oes, ma na. Mae'n app i gyd fynd efo. So nath Iestyn gyrru rhestr i ni, sbiwch ar y crap ma sydd wedi dod fyny yn CS. Leni, so, dyma ni dangos datblygiad technolegol y byd, tyma, ar flaen y gad, ar llafn y gyllell, ar pethau mwyaf cyffroes digidol gallwch chi ddod fyny fo nhw. Basically, brwsh gwell efo sensor yn efo, sy'n deithio ti os ti'n brwsio dy well yn iawn, ac os ti'n dy well di bach y manci neu fideo. Nid yn unig sensor, Sioned, ond mae'na microffon yn efo, sy'n hefyd yn recordio y sŵn dy wallt i fel ti'n brwsio fo. A mae'n snapio. Clywed os mae dy wallt i torri tra ti'n brwsio fo. Os dwi'n rhy sych, heb dy conditioner iawn a falle, ti'n bo? So mae L'Oreal yn gallu gwerthu mwy o conditioner i ti. Ie, ond fod o fewn yr app, mae'n deitha chdi, ti angen hwn yn dy fywyd. Onid dyna yw marchnad, ti'n ma, onid dyna yw cwimp. Ie. So, mae gyn ti, o peth ydy, i cymryd segwe bach arall, mi o'n achos chydig bach hefyd yn ddiweddar efo yr heddlu yma ni cael mynediad i data o'r Amazon Echo i fel mewn achos Pobl brwysau gwell gormod. Rhaid i mewn achos o llofruddiaeth, so nhw isio... What? Ie. Dwi wedi misio hwn. Ond mae'n achos oedd, dwi'n meddwl bydd y VTech di colli data o'r nhw wedi recordio o ryw smart toy ar gor plant. Mae'n rwan eisiau mynd i fod i home security, so mae lot o stwff mae'n casglu data, felly mae'r data yn dio fyny. So, fod mae'na microffon yn yr brwsh gwall ma, wedi fod yn canu fewn iddo fo, fatha fod yn microffon, a mae o yn microffon. A mae'n gwrando. Ti sydd wedi ffigur allan beth yw'r real world application i hwn. Ti basically'n hacio fo fewn i SingStar newydd. Ie. A dyn, fydd L'Oreal yn gwerthu'r data i Simon Cowell yn geitho, just auditionio pobl i wneud yr X Factor.
Seriously, mae pob penod efo Bryn yn troi fewn i fel mini Mr Robot bach. Dwi basically yma'n eistedd efo'n tinfoil hat i ond. Dwi'n beio ti. Nes i watched Hunt for the Wilder People. Dwi'n rwy'n i gwachio hwnna, mae'r Netflix. O'r un efo'r hogyn bach yn New Zealand? Oh my god, mae'n amazing. Mae'na scene. Mae'na scene. Ti'n ma be, gwachio cyn iddo fo fynd. Mae o'n ffantastig. Dwi'n newydd gofio hwnna tro diwetha weles i rwy'n efo fel Colin does ar ei pennau. Brain-wise. Just brilliant. Ond dwi'n gwybod, da ni'n goffo rasio drwy hwn. Minilediad. God, Sioned, get on with it. So, CES. Be arall oedd ar CES? Yes! Go! Okay. Hyn di'r rhestr o'r stwff, fydd nhw ar y links thingy, ond y rhestr o'r stwff, fatha, o'na lot o stwff yna oedd fatha robots bach oedd yn siarad, wedi cael ei anelu at dy blant, oedd yn darllen straeon iddyn nhw yn y nos, ac os maen nhw'n deffro yn y nos, mae o'n neud sŵn swynol i cael dy blant yn ôl i gysgu, ac mae'n fatha, ydi pwynt fod yn rhiant y mwy de? Be di'r pwynt? Geith y robots magu plant ni, fydd y gyd yn gre. Wel, ti'n cael hwnna, a weles i breast pump newydd. Ond. Oedd hwnna'n rach yn really cool. Ie, mae hwnna di cael best in show. Na. Do, oherwydd, nes i edrych yn fo, tro gyntaf nes i weld, oes meddwl, oh my god, be diawl. A wedyn nes i gofio nôl at yr adag pan oedd y plant yn fabis, ag y strach. Allai jyst atgoffa ti o'r sŵn yma? Mop. Oh my god. Gesi ni, sorry, segwe, gesi health visitor yn eithaf, mae babis ti'n rili fach. Mae angen i ti pwmpio bob awr a hanner, trwy'r dydd a trwy'r nos. Mop. Oh my god. A mae'n blydiadeg lle ti'n mae'n ti ar yr edge anyway. Anyway, sorry pawb. So i'r bobl sydd ddim yn gwybod, mae hwn i fod yn andros o dda, fod mor sceptical a fydyd i fod, mae o'n neud y job yn discreet ac yn hassle-free, ac ti'n gallu gael, Ie. Ond yr whole syniad ma, sort of, dim mechanisio, fel saniteisio magu plant a fel pasio fe gyd maen i apps a stuff. Mae'n really tough. Fel ti'n deud, like, be di job ti wedyn? Fel edrych ar ôl nhw a stuff. Fel, ti just yn ei chargio stuff iddyn nhw neu be? Ie, mae'n gymaint o stuff fel ac y peth eraill oedd fatha, rhyw fath o drôn dan dŵr oedd yn helpu chdi bysgota i ffeindio'r pysgod. Wel, be di pwynt? Dyna di pwynt pysgota. Dim just fydda, ond yna nhw, ffocin dalo. Esgus glachio'r tŷ. Ydio. Mae fod i ti jyst yn eista na moria, ti dal rhywbeth, ti dal ddim, ti wedyn cael ei difynnu stori am y ffaith wedyn, bod, o'n i am dal uffar pysgota yn enfawr o'r afaril ni am grwtho fi. Mae pysgota yn esgus i hen boys macho wneud mindfulness. Ie. Ti'n clywed am ferchaid yn siarad am pysgota na? Na, Wrong beth. Ti'n neud mwy o falle, ti'n cael mwy o fel mindfulness gwei, falle efo merched. Oh my god, oedd hwnna fel, wel, dwi'n gwybod mae gennym ni #menhwnit. Peth oedd allan o'n fwyaf oedd Amazon Echo, de. Oedd o i fewn yn bob dyfais ar fridges a falle, so oeddech chdi'n gallu gofyn wrth y fridge pethau ti'n gofyn wrth Echo a falle. Ond oedd yr un stupid oedd nathon ni adio i'r list oedd why not turn your garbage can into a smart device? So ti'n reid y scanner barcode ma ar dy bin, a wedyn bob tro ti'n reid rhywbeth i fewn i'r bin, mae'n sganio fo, ac yn ordro'n arall i chdi. Neu ti'n gallu newid o, so mae'n adio fo i rhestr siopa i chdi. Os sgynnu fo'n barcode, ti'n gallu cyffwr bwtyn yma, mae'n deitha fo, bunch o bananas. Mae cyfrifoldeb bobl dros i bywydau nhw yn cael ei cymryd gan y peiriau, oh my god, mae'n cychwyn ar apocalypse. Ac oedd na'n arall, lle oedd o'n fatha camera security, ond oedd o tu fewn i dy fridge oedd chdi'n gadw fo, ac pan o'ch di reid y fwyd i fewn, oedd yn sylwi be oedd o, ac yn gwybod be oedd o yn ôl sôn, dwi'n gwybod sut yn union sa hyn yn gweithio, a wedyn yn reid recipe suggestions i chdi ar
A silently beirniadu ti. A wedyn deitha chdi, well chdi fita hwn wan, mae hwn mynd out of date mewn 2 ddwrnod, ti'n bo. Sbia, lle di cwcio fo hefo'r spinach yma sydd wedi bod yn gefn y ffridge ys 2 wsos. Bydd y cwmni yswiriant y prynu'r data ac wedyn fydd yswiriant meddygol ti'n mynd i fyny oherwydd bod ti wedi bod yn bita bwyd allan o ddyddiad. Hefyd, ddo, fydd o fel, fydd yes yn mynd, obviously, cos the yes nest test, o beth fel, yes, automatio cartre, definite, troed o fewn yna, a wedyn fydd y data yn cael ei fel breachio, a wedyn fydd ni'n ffigur allan bod ti ddim yn peilo yes o gwbl, a bod o jyst yn llawn o arrows o shit fel na. Fuck! Wow, Cheesecakes yn ymwneud. Scandal. Llawn o Twinkies a Swiss rolls a shit. O, ie. O holl Twinkies di chi gael o home bargains dros ffordd, Sorry. OK, cool. So, da ni di wneud CES. Da ni di sort of wneud yr iPhone, ond falle bod y bach yn ormod o job i ni fynd fewn i actual newidiadau cymdeithasol sydd wedi dod o'r iPhone yn 10 oed. A sgen Bryn, dwi'n gwybod na ti dyn hyn, mae hwn yn briliant. Mae Bryn fel, wel, mae probably di golygu downfall y byd fel mae o'r hyn o bryd yn de. Na, mae gyd yn daffodils ac yn rainbows, mae gyd yn awesome. Mae sgyn ni byd i boed amdano, pob dim yn iawn. Ti'n mwyn be? Mae'n really wild. Mae tu fewn pen fi just fel y can, everything is awesome. Achos, like, unrhyw bryd mae newyddion Radio Cymru neu rhywbeth yn dod mlaen, cos Mal y gwr i di gadael y radio, fi just fel, everything is awesome! Rhywbeth tebyg i fi, ond the end of the world as we know it, and I feel fine, sgyn i. Gen ti R.E.M. Basically on loop. So, dyn ni wedi gwneud hwnna. Right. Pwynt yr podlediad. O'n i rili eisiau galw fo'n fel... OK, na. Chi'n gwybod be? Breaking news. Neu pethau sydd wedi breakio. Da ni wedi cael quick update am Apton. So mae Apton, Gwasanaeth ffrydio Cymraeg, cybl o ddyrnod yn ôl dwi'n gyrru e-byst allan i'w defnyddwyr i gyd, dweud bod i data nhw wedi cael ei hacio. Ond, diolch beth i ni dweebs, na'r data yr gerddoriaeth sydd wedi cael ei hacio yn hytrach na data ni fel defnyddwyr. Ar ôl i fi fynd, na, fe rai fi newid yn second rate password i ar yr holl crap dwi'n sainio fyny i. Wan te, dim adlywyrched yr Apton, ond i just ddim yn gwybod be o'n i'n sainio fyny am. Na pam gathoch chi'r second rate password. Anyway, Bryn, ti yw ein arbenigwr... hei, mae hyn yn briliant, mae fy Radio Cymru. Arbenigwr, diogelwch di gydol ni yw. Bryn Salisbury. Bryn, beth sy'n wedi digwydd fan hyn? So, yn ôl be mae Apton wedi datgelu, gafodd i gweinydd Amazon nhw i dorri mewn i, ac ddaru'r ymwysodwyr beth sy'n cael o'n ransomware. So beth sy'n ti'n ei digwydd ydy, maen nhw'n amgryptio'r desg calat i hunan, ac wedyn yn dweud i perchnogwyr yr gweinydd, talwch ni chydig o bitcoins a gowch i'ch data chi nôl. Yn anffodus, mae o'n rhywbeth sy'n digwydd yn eithaf aml, ac mae data synhwyrol o beth di'r success rate o cael data nôl yn anodd i ddod diolch rili ar gael i ddyn gwybod faint mae'r aml mae'r ymwysodwyr yn dadgryptio'r data. So ti'n mor reidrwydd yn mynd i gael dy stwff nôl beth bynnag? So mae yr Apton yn mynd i'r heddlu, a so bod nhw peidio wedi digwydd, gafon nhw yr cyngor i beidio talu, a maen nhw wedyn wedi cyngor i beidio talu, so dar nhw benderfynu peidio wneud, a wedyn ceisio ail adeiladu'r gwasanaeth. Mi oedd Apton o be maen nhw wedi dweud hefyd yn defnyddio gwasanaeth allanol i brosesu'r manylion taliadau, sydd hefyd yn meddwl bod mae'n edrych o bod manylion banc i gwsmeriad nhw yn saff
o'r achos yma. Yn sicr, mae o'n dal, dwi'n meddwl, just fel mater o good practice i ryw radda, bod ni dal yn cadw golwg ar statements bank a falle gweld sy'n rhywbeth oed yn digwydd. Dim oed deud oherwydd Apton, just in general, yn gyffredinol, ia. Mae hwn yn syniad da i ni wneud beth bynnag. Chos ni'n gweld lot o dyfeisiadau wan yn cael ei attachio i dyfeisiadau pin mewn siopa. Da ni'n gweld pobl yn... o'r achos yn America lle nhw wedi gallu rhoi fatha surround dros y dyfais pin oedd yn wedyn yn cadw manylion cardiau credit pobl fel nhw'n defnyddio nhw yn y siop. Da ni'n gweld pobl dal yn rhoi dyfeisiadau ar peiriannau twll yn y wal. Mae beth mae'n dal digwydd, mae wedi cadw golwg a wneud yn siŵr bod ni'n os da ni yn gwrdd oed yn digwydd ar y statements ni bod ni'n cael mewn cysylltiad efo'r banc a bod ni'n siarad gweithio allan lle fysa'r data wedi gallu mynd ar goll. Dwi wastad yn joio public service announcements Bryn gyda chi. Ti'n neud fi deimlo'n glyfrach ac yn saffach. Diolch yn fawr. Dim fi prynodd y Twinkies na'n Home Bargains. Na, sicr. Rhywun a torri iawn i dy. Llawn o, like, dairy. Glute. Rhywun a dwyd dy gerdyn i atal dan o fod ei ystod. It's just wafio nhw at y machine. Na, ond... Dwi wedi chwarae teg i Apton hefyd a bod ar y blaen o deud be oedd nhw... Mae hyn wedi digwydd. Da ni'n meddwl bod yn byd wedi ar goll ac yn bod yn blwnt ag y blaen efo'i cwsmeriad o deud beth yn digwydd, so mae'n chwarae teg iddyn nhw am wneud hynna. Mae o'n yn gwers i pobl sydd yn redag gwasanaethau fel yma ar y we bod pwysigrwydd o profi diogelwch i gwasanaethau nhw, bod nhw yn cael pobl i trio torri mewn i brofi'r diogelwch ac bod nhw'n cadw fyny ar y patches ac yn trwsio unrhyw bugs a falle maen nhw yn dod i wybod amdan. Hwnnw sydd yn wersi ni gyd, really. So cadw ar y patches, cadw ar updateio'r cod, cadw ar brofi ac yn neud yn sicr bod y gwasanaethau mae'n cael i diogelu. Bryn, ti di grown up y grŵp. Right, kids... Dwi sobor heddiw, so dyna ti. Ti lod llai blin. Practice safe surfio, pawb. Yn union. Da iawn, Bryn. A beth ydi, os dwi'n gweld e-byst odd yn dod, bod yn fel, so os maen nhw'n gweld rhywbeth ydych chi'n mynd disgwyl, os ydych chi'n gweld rhywbeth sydd ddim o'r edrych yn neu synwyr, bod yna camsillafu nhw wedi dod rhywbeth anisgwyl fel yna, really. Bod yn ofalus efo'r links yn cael y glicio ar cadw chicad. Os ma'n edrych yn oed, mae'n swnio'n oed, mae'n debyg bod yn oed, so just bod yn ofalus. Ydych chi hollol personol di hwn wan? Ydy... Chi'ch dau iwsio Gmail, dwi'n siŵr loads o bobl sy'n gwrando yn iwsio Gmail. Mae Gmail fi, mae'r spam folder di mynd y bonkers yn y 6 mis diwetha. Dwi'n gwybod lle mae e-bost fi di mynd. I personol, mae o'n fyny a lawr weddol aml, so mae sy'n gallu bod na rhywbeth yn... bod na just digwydd bod fan yma'r don heddiw, mewn rhyw fus fydd yn ôl lawr i rhywbeth mwy resymol. Na. Anyway, dim sioe am cwestiwns personol am e-mails di hwn, sioe am Hacio'r Iaith. Segwe. So, da ni'n, dim segwe cystal, a gallen ni fod, ond da ni ar, da ni ar fyrder rwan. Sôn am technoleg Cymraeg. Ie, da iawn, Bryn. So dwi'n gobeithio clywed mwy am Apton, dwi'n gobeithio fydd y criw fyny na yn digwyddiad Hacio'r Iaith. Da ni jyst yn mynd i ddeud straight off, ysewch chi i hacioeth.com. Y cofnod, top cofnod sgennyn ni yna ar hyn o bryd ydy Leighton Andrews yn headlinio gyda support gan Dafydd Eil. Mae acoustics at Leighton Andrews yn anhygol. Nes i weld o yn y row 2 a o'n i dacrod o allan. Well, basically, pan nes i yna i weld Fleetwood Mac for the warm-up. Andrews Unplugged, mae o'n anhygol.
boys, so da chi mewn am treat. Ond, yn hytrach, dwi ddim yn siŵr os John dod â'i mandolin. Mae'n mynd i fod yn siarad am llywodraeth, digidol ac arloesi yn Hacio'r Iaith 2017. Mae o'n digwydd yn Pontio. Newydd special. Shiny! So shiny! Dwi heb fod yna o blaen. So, mae o'n neis ac yn ffresh a dwi'n disgwyl gweld Sir Bryn jyst yn wandro rownd, cos, chymo, dim, like, fo sydd i enwi'r thing. Chwilio am y toilet, Bryn. Ffindio nhw. Mae pobl yn chwilio am y toilet yn Pontio. Constant. Oh, right, okay. Come on then, yes. So, da ni, i bawb sydd yn mynd i fynd fyny i Pontio ar gyfer y digwyddiad, wyt ti'n gallu rhoi bach o fel gwybodaeth leol i ni am sut ti'n ffindio fo, beth sy'n digwydd? Os da chi'n mynd ar y tren, cerwch allan o'r swyddfa tren, cerwch syth ymlaen a mae ar y chwith. Job's done. Damn it. No, mae o'n adeilad hynod o enfawr fydwch chi'n methu yn Bangor. Ydych chi'n gwybod, dwi'n gwybod os ydych chi'n cofio Theatr Gwynedd. Dwi yn. Oedd o'n hyfryd ac yn frown ac yn 70au. Ie, gwair sydd fyna wan. So mae hwn yn fwy, mae'n adeilad enfawr sy'n cymryd drosodd yr ochr chwith o'r lle oedd Theatr Gwynedd. A mae'n efo gymaint o stafelloedd, tywod, fydda ni'n gallu defnyddio. Dwi'n siŵr iawn yn union lle i fewn yna fydda ni. Ie, wel, dwi'n edrych ar gwybodaeth ma rhodiad dyfrig gynt, previously of this parish, and arloeswr digidol efo Esbydrec rwan. Mae'n wedi bod yn trefnu digwyddiad. So mae yna 3 ardal. Dwi ddim yn siŵr sut mae fy treiglo. Boc Sebon, sef gofod cyflwyno stael theatr, gweithdi, ardal ar gyfer sesiynau hands-on, ac o gylch y tân am lenyddol, cylch ar gyfer cynnal, trafodaeth a sgwrs. Am y tro gyntaf mewn ioncs, dyn ni ddim yn mynd i fod yn gwneud haclediad byw, sydd allan eitha da, cos oedd Bryn a fi yn trio'n gore, a oedden ni byth cweit yn gallu cael... Oedd o byth yn swnio fel live podcasts o LA. Ond da ni'n mynd i fod mwy prysur, dydyn? Oedd gen i blater andros yn ydy acoustic set fel warm-up, so... God damn it! Ag oedden ni di misio ti llynedd, yes? Ie. Be oedd i meltdown arall, dwi'n meddwl, oedd i. Well, basically, ti oedd yn gyfrifol am y bychs. Ie, oedd na waith yn cael ei wneud. Ond rwy'n yn goffa talu bills. Ie. Mae'n iawn. Ond mi fydda ni yna'n neud cyfweliadau bach yn debygol o periscopio. So, fi ddim mwy o sort of haclediad wedi stitcho at ei gilydd o gwahanol sgyrsiau. Ond, na'r peth ti weld, mae'n rili anodd wneud fel drunky haclediad. Pai poeni, fydda i wedi dod â bws. Sa bar na? Oes. Ar yr off chance. Oes, mae yna gwrw eitha call yna. A hefyd, os da chi'n dod i gombian, dwi'n siŵr faint y gloch mewn yn dechrau. Naw, mae'n siŵr? Ie. Ond mae yna brecwast da, ffrai ep i gael yna hefyd. O, reit da. Jiw. Oes. Ac i chi sy'n hoffi'r glutens, mae yna stack o crempoga da i gael yna. You bloody glutens, you. So, dyn ni'n gweld... So 9 o gloch, mae pethau'n cychwyn i ddod i cyflwyno hun. Mae na ddogfen really cool fyny, a mae'n fel Google document fyny ar wefan Hacio'r Iaith. Jyst i chi llenwi fewn, os oes gennych chi sesiwn, yw sesiwn i gynnu. Dwi di anghofio sut i dreiglo. Come on! Mae Lenny just fel, Eleni fydd y flwyddyn, mae Bryn fi di penderfynu. Ti'n mo be? Dwi'n bothered rhagor. So mae pob beth yn cychwyn am 9, dwi'n edrych drwy'r amserlen, mae yna ddigwyddiadau wedi dechrau cael ei llenwi fewn, lot yn nhw yn y prif neuadd yna, y newyddiaduriaeth digidol, Leighton, wrth gwrs, yn cychwyn pethau yn gynnar, trafodaeth am ddatganoli darlledu Cymdeithas y Iaith Gymraeg, maen nhw'n cychwyn ymgyrch o ran bach o civil disobedience, math ymgyrch, peidiwch a talu eich... TV licence, na fo. Ni'n meddwl na dyna fa chdi'n dweud. Pidwch y talu'ch be? Bill ffôn? Trwy ddod darlledu nes i
ardal lle wedi cael ei datganoli, sydd yn rhywbeth fydden nhw'n siarad amdan yn ystod y digwyddiad. A mae Carl Morris ydi rhoi lawr sesiwn i greu Twitter bots, sy'n swnio'n briliant. Dwi jyst eisiau Twitter bots sydd yn ei fi swnio mwy cool nag ydw i. Hwna'n eitha neis. Gyd dwi'n neud ar Twitter dyn i tweetio bobl wan. Dwi'n actually'n cyfrannu'r sgwrs, man. Damn. Ie, mae eisiau... Oedd Rodri'n dweud rhywbeth fod o Twitter di weld fatha fod o jyst i mynd yn rhywle rhannu newyddion yn hytrach na rhywle rhannu syniadau. Mae just lot o sŵn yna. Ti'n mynd i feddwl, mae'n anodd, ia. Fydd sgwrsio mae gyd o gwmpas y tân. Ond beth... Ie. O beth dwi wedi ffindio yna fo, just yn fyr ar Twitter, ydy dwi wedi creu list o 30 person, a hwnnw dwi'n edrych ar rhan fwy ar amser yn hydrach na'r prif un, a mae o gymaint gwell. Na'r peth ti'n weld, dwi'n credu bod fi wedi, achos bod fi wedi eleni di'r flwyddyn lle mae'n ofnadwy, achos bod fi wedi disconnectio gymaint, dwi wedi tynnu'r apps i gyd o'r ffôn fi. Fi'n neud pob peth trwy Chrome ar ffôn fi, os wir rhaid. So, ymddeheiriad ei unrhyw un sy'n trio cael gafel yn y fi ar rhwydweithiau cymdeithasol. Chi probably ddim yn mynd i gael ddim look. Ond, anyway, pan bys unrhyw un eisiau siarad efo fi, goddammit. Hyd yn oed Instagram, dwi wedi diffodd Instagram, ar ôl gwachod TED Talks am millennials, a sut bod ni jyst yn crefu'r dopamine hit o cael rwy'n yn hoffi stwff ti, ac yn i fel, whoa, intense! I know. Gadael nhw gyd fyw mewn tent, de. Na, a ti'n meddwl be, o'n i jyst mynd i fynd off i ramblo am y ffaith bod fi wedi rhoi pop-up tent fyny yn ystafell fyw heddiw, achos oedd y plant, achos fi'n edrych ar ôl y plant bob di llun, a dydd mercher, maen nhw'n, erbyn diwedd y pnawn, maen nhw wedi mynd yn hollol bod a dwi eisiau cwcio swper. So fi'n jyst i pop-up tent, ethon ni, Dyw, eisiau tentio? Gret. Flwmp. Oh, Jesus. So it's just a thing massive, mae gen i'n gwybod sut i gadw fo. It's just fel, eistedd yma, mae'n ffain. Oedd hwnna bach gormod o sangiad off i un cyfeiriad. So, Bryn a Iest, ydych chi yn meddwl cynnal sesiynau, neu ydych chi jyst yna i gymryd pethau fewn? Be di'r vibe? Dwi wedi penderfynu, so dwi mor brysur yn gwaith ar y funud yn neud stwff. Dwi wedi cael amser i feddwl amdano fo. Ie, play by ear, dwi'n meddwl gweld os mae rhywbeth yn dod ar y dydd, eich neud improv set bach. Basada. Na, dwi'n meddwl... Byswn ni totally yn ymuno a wedyn. Dwi ddim yn cadw pit. Gwyd i weld. Tra mae Bryn yn improfio, na i shrinkio fel awr i seis de yn y loli yn neud o. Redog o gwmpas y llwyfan. Dwi'n gwybod, mae hwn totally fel yn dod ar byd go iawn fyny'r Haclediad. Ond yes, mae motion graphics i stwff de yn y loli. Mor cool! Mae good laugh. Like, be dwi'n mynd i wneud heddiw? Stuff, like, maen nhw yn neud stwff really gwael i mam a dad. Mae basically fel, nhw'n just rhewi mam a dad. So, dyn nhw'n say in a matter. Mae hwnna'n eitha fel dodge. Incarceratio rhaid ti mewn rhyw fath o time portal. Ti'n meddwl, eitha Doctor Who-aidd. A maen brilliant. Dyle ti definitely neud sesiwn ar fel sut wyt ti'n neud lluniau cool. Pethau cool fel da. Ar iPad. Ie. Hefo app o $1.99 o Hong Kong. Ie. Wel, dwi rili'n edrych ymlaen i'r digwyddiad. Dim bychs i fi boeni amdanyn nhw am y diwrnod sydd yn really nice. So fyddwn ni yna i wneud cyfweliadau, cael sgwrsiau. Mae'n siŵr fyddwn ni jyst yn eistedd o gwmpas o gylch y tân drwy'r amser, jyst yn pigo ar bobl ar ôl nhw'n wneud sessions. Ond, cliciwch ar hacio'r.com a wedyn cliciwch fewn, mae'r Google Doc sy'n llawn o'r holl drefniadau, holl gwybodaeth fyddwch chi angen. O ran, does na ddim byd fyny na amdan lle fydd i aros eto, ond da ni wedi bod yn... Mae'r canolfan reolaeth yn Bangor. Mae'n gen nhw cod i cael 10% i ffwr. A mae fanna neis. Yndi. Mae fanna neis. Allu, Bryn, wyt ti'n mynd i fod fanna hefyd y briefcase? Ydw, a'n coffee kit fi, so. Ges ti Aeropress? Do. Aeropress. Dwi ar hyn o bryd yn gwisgo fy anreg nadolig i, sef set o headphones hipsteraidd hynod wedi gwneud o bren. Llythrenol o bren, maen nhw actually gwneud o bren.
Mae'r blurb ar gefn y box, achos maen nhw wedi dod o'n America, tra bod ni dal yn gallu fforddio stuff o'n America. A mae'r blurb yn neud nhw swnio fel concert hall. Mae'n dweud, many high-end speakers and some musical instruments are made of wood. It's great for resonation. Can you just fel... I believe that musical instruments have historically always mostly been made out of wood. Mostly because we've only really learned how to make plastics in the last few... Mae'r rheina dwi'n enjoyo rwan yn hacledu heb y ddim spill. Mae wedi bod yn fel nadolig o headphones yn teini, cos ni wedi prynu headphones I Aled, fan Wil Wr. So mae o rwan yn gallu hollol anwybyddu fi a gwachod cyfresu o Mr Robot ar Amazon Prime. Yay ni! Right, boys. Be dwi wedi misio yn y minilediad? Oh. Dwi'n meddwl da ni wedi cyfro bob dim da ni angen cyfro. Good, great. Gan bod ni'n minilediad, o'n i adlo fan hyn, fyddwn ni nôl o Hacio'r Iaith hefo bach o live episode ond dim fel na, just as in mae yna bobl eraill yn efo sydd actually yn fyw, a ddim just ni. A wedyn fyddwn ni nôl mis canlynol hefo ramblad hir, di-bwynt, di-wybodaeth arall, just fel da chi'n joio. Welwn ni chi'n Hacio'r Iaith! Ta-ra! And we're done.